mariaia do nang dohot tondinami. Gabe, amang. I ma di na marhitehon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakkonnami dohot parumaennami. Di siala ni i tama huhamauliatehon hami di denggan basa ni Debata. Ala ni i, di na laho mambuat tua ni gondang ma hami, amang parmusiknami. Gabe, amang, gabe, gabe. Asa marmula na uli marmula Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa. Debata do na manompa, Debata do nang dohot mulana. Ala ni i, baen ma jolo musik na hombar tusi. Mauliate ma, amang. Gabe, amang, gabe. Pangidoannami, anggiat ma tutu marhitehon di ulaon sadari on marmula na uli, marmula na denggan. I ma tutu. Antong di siala ni i, amang pandenami, asa jumolo ma jolo alualuhon tu Amanta na martua Debata. Alualuhon ma jo, amang, alualuhon. Laos dapothon ma muse na malonami tu Anak ni Amanta Debata, i ma tu Tuhanta Jesus Kristus na manobus hita. Dapothon, amang, dapothon. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma di hamuna na malonami, di naung maningkopi di angka pangidoannami. Di tingki on di naung liat marnatampak hami, di hami na marhahamaranggi, di hami na mardongan tubu, suang songon i ma nang dohot borunami, bere nang dohot ibebere. Amang na malonami. Gabe, amang, gabe. Paima so hupinta hami gondangnami, asa tong ma baen hamu pangidoannami tu sahala ni ompungnami na manggompar hami na sian Urat sahat tu desa na ualu, asa mangaramoti nasida suang songon i nang dohot tu poras ni pate on, tano on. Ai tung boha adong di angka na marlobi hurang di angka pangalangkanami manang pe di angka pangkataionami. Baen, amang, baen. Mauliate. Gabe, amang. Jadi nuaeng pe, amang, di naung isingkopi hamu di angka pangidoannami, asa marmula ma na uli marmula na denggan, baen ma gondang mula, gondang somba, gondang somba. Asa marsomba hami tu Amanta Debata, tu Amanta Raja na liat na dolok. Manortor hita markalilik hita tolu hali. Jadi nuaeng pe na malonami. Gabe, amang. Anggiat liat ma panggabean, liat parhorasan di hami bona suhut, asa baen ma gondang liat-liat i. Baen, amang, baen. anggiat ma tutu liat di angka panggabean, liat parhorasan di pinta ni ulaonta sadari on. I ma tutu. Jadi di siala ni i, songon on tabaen ate abang ate. Ndang so tardokkon hita adong di angka na marlobi na humurang. Jadi tama do hita na patut manabe, na patut marsisiukan. Di siala ni i apa, anakku dohot parumaen da. Begitu tapungka annon gondang, tor siuk bapa, mangihut ma nasida parumaen, tor mulak ma hu tempat. Laos songon i ma annon marurut tabaen. Kan nunga umbagas songon i? Olo, olo. Baru tor isi ma annon asa katup. Olo. Jadi songon i ma tabaen kan? Jadi di hamu parmusik nami. Gabe amang. Ndang so tarbaen amang, dipangkuling manang na dipangalangka maradophon natoras, maradophon angka raja ni boru. Di siala ni i, anggiat marpamuati roha ni Amanta Debata, asa na gabe marsiuksiukan hami dohot na patut sisiukon, na marsisabean patut marsisabesabean. Baen ma musikna na hombar tusi amang, baen. ma siutsiut isi ma dohot sabesabe di hita angka na marhahamaranggi ate. Jadi songon i ma di hamu na boru nami, bere ibebere. Nian sapartontoran do hita, alai manang na boha pe, tung boha adong angka amangboru namboruna naeng sidohononmuna, tama do pasahaton nami partingkian di hamuna. Naeng ro hami manomba hulahula nami on saluhutna. Na sekalian ma ison tapasahat kabalga ni rohanta tu pengantin. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi, asa husomba hami angka natuatua nami on. Anggiat sahat tangiang nasida tu Amanta Debata gabe horas-horas hami angka gellengna. Pahoras-horas angka natuatua nami on saluhutna, paihut-ihuton nami, apala marhite ulaonta sadari on. Ba tung songon i pe annon na boi pasahat hami, balas ma roha ni hulahula i, ba songon i ma dohonon nami, tambi angka dongan. Baen damang ma musik na hombar tusi. Ale, langsung disomba. Alai anggiat ma dilehon Debata di hamuna angka ganjang ni umur, hasehaton dohot angka gabe na niula. Molo tung adong di angka na marlobi hurang di pangkuling di na marhula na marboru, marsisalpuan ma hita disi ate angka amangboru ate, namboru. Jadi suang songon i ma nang dohot tu hita bona hasuhuton. Boha, atik adong dope? Sada ma rohanta? Tu hasahatanna i ma tabaen. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Asa sahat na uli, sahat na denggan di hami bona hasuhuton. Nitahu mual tio nibaen ma tu panuhatan. Baen ma sitiotio laos tampehon ma tu hasahatan. Dapothon amang, dapothon. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi asa hutomutomu hami hulahula nami. Tulang nami Pandiangan. Mauliate ma nang di Tuhanta. Alana tongtong hita di bagasan hahipason hita. Jala di bagasan las ni roha hita apala di bagasan tingki on. Mansai las rohanami. Di hami tulang ni on di angka berenami on, songon i do di hami di angka ompungna. Olo, tulang. I ma di na naung rap hita nangkaning i mangudurhon tu bagas joro ni Tuhanta. Di na manjalo pasupasu pardongan saripeon. I ma berenami dohot borunami, pahompu baoa dohot pahompu boru. Marhitehon i ma di angka las ni rohanami. Nangkaning di angka dos ni rohanami do angka inangnami on. Dihutihut nasida. Pataridahon di angka las ni rohana. Dipasahat nangkaning harbue pir. Asa dohonon ma songon na nidok ni na matua. Pir inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna di angka raja ni amangborunami, songon i nang di angka berenami dohot borunami on dohot di angka pahompunami on, sai lujuluju ma tu joloan ni ari on di angka pansamotan. Emma tutu. Jadi molo pe tong songon i nuaeng i, di angka tamba las ni roha annon i, adong do annon i tongtong i udutonnami di angka las ni rohanami. Alai dung pe annon hita annon i di angka lage-lage tiar annon di angka na bidang. Jadi molo pe tong di haroronami dipataridahon hami, na pataridahon do di angka tangiangnami sian hami di angka hulahula, asi ma roha ni Tuhan, sai ditolopi Tuhanta ma tu joloan ni ari on. Jadi molo pe tong i ma hatanami, boha di angka borunami. I do tutu sian hami bona tulangmuna, ro hami dison songon marlas ni roha hita songon parpangasuan ni berenta on. Ia songon hata ni boras pir, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna sai jujur ma hamu kawan. Emma tutu. Amang simatua, nangkaningan i tutu nunga hutomutomu hami hamu tu pogu ni alamannami na marampal na marjual. Tulang nantulang, ba molo pe tung songon i hape na tarpatupa hami di penyambutannami, di panomuonnami di hamuna. Tung i dope na huboto hami tulang nantulang. Tung i dope na huantusi hami. Alai hupangido hami ma di hamuna hulahulanami dohot angka rombongan. Tongtong gomos hamu martamiang tu Amanta Debata. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on lam huantusi hami di penyambutan ni hamu angka hulahulanami. Laos taruli nangkaning muse hami tulang nantulang di harbue pir. Songon pandok ni badanmuna ma nang pandok ni partondionmuna. Pir ma tutu tondinami, jomuk-jomuk ma nang dalan ni pangomoan. Emma tutu. Asa dohononnami ma tulang nantulang, hata ni situatua na mandok, turtu inna duhur, tio ma inna lote. Di sude angka hata pasu, hata na uli, hata na denggan dohot di angka parhitean ni boras pir, ampuonnami ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Mangihuthon i ma rajanami di las ni rohanami. Gabe. Di partingkian on dung naung sahat hamu di pogu ni alamannami, rajanami, disangkapi rohanami. Asa denggan ma hamu marbaris, asa jumolo hami ro manomba dohot maniuk raja ni hulahulanami. I ma pangidoannami rajanami. Mauliate amangboru. Jadi songon i ma di hita rombongan ni na niambangan marga Sinaga, songon i tulangnami. Naeng ro inna pargellengonta manomba hita. Benang tong do songon i sidohononnami. Na songon i na binoan ni inanta boru nangkin boras pir. Hata ni boras pir. Ba pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma angka tondimu, angka saluhutna pinompar ni ibotonami, namborunami. Sai unjur-unjur ma angka pangomoan. Emma tutu. Tung songon i pe hata, ba sai ganjang ma i di angka partondionmuna dipasupasu Tuhan. Mauliate. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hamuna tulangnami, nantulangnami, ompung boru, ompung doli. Mansai las situtu rohanami tulang nantulang, mariaia nang dohot tondinami, di sada ni rohamuna, di ungkap ni rohamuna, i ma di na marhitehon di na manjalo pasupasu pardongansaripeon beremuna sian bagas joro ni Tuhan. Nang hami pe tulang, tongtong do mangido gomos di hamu, asa tongtong ma boan hamu di tamiangmuna. Anggiat pasupasu pardongansaripeon na nijalo ni beremuna i, dongan ni nasida ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Marhitehon i tulang, laos taruli do dohot hami saluhutna angka gellengmuna on di harbue pir na pinasahatmuna. Songon pandok ni badanmuna ma tulang, pandok ni tondimuna. Pir ma tutu tondinami dohot parsambubuannami. manjangkon boras pir na pinasahatmuna. Asa turtu inna anduhur, tio ma inna lote. Di sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hamuna raja ni tuturnami, ampuonnami ma i martonga. Ima tutu. Marhitehon i ma rajanami, hami pargellengonmuna, tama huhamauliatehon hami denggan basa ni Debata. Suang songon i ma nang dohot hamuna tulangnami, nantulangnami. Disangkapi rohanami tulang, nantulang, ompung doli, ompung boru, naeng ro hami marsomba tu jolomu. Alai tulang, adong do hata ni na matua na mandok, ndang sundat inna pulung ia so sangkot jadi palia. Molo pe tung holan hata marsomba hami ro tu jolomuna, ndang sundat sombaon raja ni hulahulanami. Pangidoannami tulang, asa mangarade ma hamu, asa ro hami manomba dohot maniuk raja i. Songon i ma pangidoannami tulang. Jadi laos songon i ma, i ma nangkaning pangidoan ni di angka raja ni amangborunta. Di naung marnatampak raja ni hulahulanami, tama hami manghamauliatehon denggan basa ni Debata. Asa borhat hami maniuk dohot marsomba. Baen ma gondangna, manortor ma hulahula i laho mamasumasu boruna i. Iya. marbungabunga di angka tangan nami. Di angka tangiang nami, di angka hulahulamuna on, di angka raja ni amangboru. Na tongtong i tu Amanta Debata, anggiat ma tutu tu angka joloan ni ari on pe dipasahat Tuhanta di angka hahipason dohot di angka las ni roha. Jala dipasupasu Amanta Debata di angka na niulamu saluhutna, di angka na marragam i. Asa anggiat marhitehon i lam ganda tongtong di angka silas ni rohamu maradophon hami saluhutna di angka raja ni hulahulamuna on. Jadi molo tung saluhutna i huhamauliatehon hami pambahenanmuna di angka na uli na denggan i, ba tongtong ma i halashon di angka raja ni amangboru nami. Ai hata on hata di angka tambahan, di angka hita saluhutna di angka na marhulahula, boru. Ai las roha ni di angka raja. Gabe tulang, gabe tulang, gabe. Antong boha dos ma rohanta ate. Antong songon i ma hupangido hami ma. Hujolo ma jo hamu amang na sallangka ate. Pajolo hamu ma amang na sallangka. Amang pande nami. Dison hami saluhutna di angka hulahula ni raja ni amangboru nami on. Pataridahon di angka las ni roha nami. I ma naung tamba di angka bilangbilang di tongatonga ni keluarga ni pamoruon nami on. Jadi on pe antong i di na naeng ro hami mamohol, i ma pahompu nami on, bere nami on dohot boru nami on, asa baen na hombar tusi. Angka amangboru, amangboru nami, dohot saluhutna di angka namboru nami. Molo pe tung songon i nuaeng i dalan nami mamoholmohol di pahompu nami on, sai asi ma roha ni Tuhan tu jolo angka tu oloan ni ari on. Sai Tuhanta tongtong na mamasumasu hita saluhutna. Ima tutu. Asa songon ni na matua dohonon nami, sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik so sadia pe na boi hupasahat hami dalan nami mamoholi pahompu nami manang pe do di angka bere nami boru nami on, asi ma rohana, sai Tuhanta ma tongtong na mandongani jala mangaramoti hita saluhutna. Ima tutu. Hata tambahan. Di naung sahat tutu tulang nantulang poholpoholmuna, tarlobi ma nang dohot mememuna tu beremuna on dohot tu borumuna on. Nang hami pe tulang nantulang martamiang tu Amanta Debata, anggiat dilehon Debata di hamu di angka ganjang ni umur dohot hasehaton, tarlobi ma horas di hajolmaon. Ba molo pe tung holan hata mauliate na boi tarpasahat hami di meme ni hamuna tulang nami hulahula nami saluhutna. Ba las ma roha ni badanmuna, las roha ni partondionmuna, dilehon Debata di hamu angka siganjang ni umur. Asa sahat ma na uli sahat na denggan tulang, dengganan ma halak tulang paampehon ni tulang. O gabe ma amang pande. Nitahu inna i tio binaen tu panuhatan, baen sitiotio na i laos dapotan ma tu hasahatanna. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe amang, gabe. Di naung mangarade hulahula nami, i ma hulahula na niambangan. Asa baen ma musik na hombar tusi, asa hutamutamu hami. Dapothon amang, dapothon. sian parjongjongonta, raja i tulang nami. Muna parmusik nami. Asa borhat hami manomba dohot maniuk raja ni hulahula nami. Asa baen ma musikna na hombar tusi, na girang na i ma baen hamu amang. Asa tor hinsa. Olo. Dapothon amang, dapothon. Alai tor hinsa ma hita da amang. Tor tamba hinsa ma langkata, tamba hinsa. I do. I do, tamba hinsa, tamba hinsa ma, tamba hinsa. Hula nami na huparsangapi. Tulang nantulang. Ba molo pe tung nangkaningan i ro hami marsomba tu jolojolomuna. Sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Las ma roha ni badanmuna tulang, las ma nang roha ni partondionmuna. Di las ni rohanami ma bereng hamu tulang, hami angka gellengmuna on. Adong do hata ni na matua tutu mandok tulang. Ndang sundat inna pulung ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum sombaon raja ni hulahula, atik pe pambahenan na so sadia. Alai hupangido hami tulang, boan hamu tongtong hami di bagasan tangiangmuna. Asa anggiat marhite tangiangmuna i, dilehon Debata di hami angka ganjang ni umur gabe na niula sinur na pinahan. Asa boi tu angka ari na mangihut on, lam tu sangapna hamuna raja ni hulahula nami, bahenon nami. Tung songon i pe hata unduk ni roha nami maradophon raja ni hulahula nami. Mauliate godang ma tulang. Mauliate, gabe ma jala horas amangboru. Gabe tulang, gabe. Tanda do hamu tutu di partingkian on pat ni gaja na tu pat ni gora. Anak ni raja do tutu hamu jala sibodo do roha. Pur do tutu barita sar do nang alualu. Dipatiridong hamu do tutu di hamu marga Situmorang di partingkian on. di angka na maruderude. Di na ro hamu marsomba tu hami, hulahulamuna marga Sinaga, marbungabunga do dibaen hamuna tangannami marhite on di angka hepeng. Marhite i ma angka boru tu angka na mangihut. Sai gabe ma tutu angka niulahonmuna. Sedo nang hamuna. Tu dolok hamu dapotan ampapagana lomak. Tu toruan hamu dapotan mual na tio. Antong angka boru, di angka pambahenanmuna tu hami hulahulamuna, marhitehon di angka siutsiutmuna, marhitehon angka sombanmuna, sai gabe ma tongka ni muna angka na niulahonmuna. Asa dohononnami songon hata ni na matua, asa pinantikhon hujur ma inna tu topi ni papian. Manang tu dia pe tutu raja nang borunami mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Asa manuk sian balo do na martakuan di robean. Horas ma antong hami hulahulamuna na manjalo, tu ipasna hamuna marga Situmorang, singkat ni na mangalean. Jadi songon i ma tambori angka raja i tulangnami. Sada hata ma ate rajanami. Jadi songon dia amang boru, nian las do rohanami, nang ro borunami dohot helanami di na marsomba tu hami. Naeng do nian polpolonnami. Alai boha amang boru, ala huboto hami do, adong do Buntoran Situmorang parende. Boha molo marende ma helanami, so bege hami jo. Las isi ma annon dipol hami. Boha amang boru? Dos ni rohanta do sibaen na saut rajanami. Gabe. Ba molo pe tung songon i rajanami, porlu begeon ni na tulang suara ni helamuna i ate. Olo. Suara aslina i. Gabe. Antong molo songon i amang, tulang. Sambil paulak tingki na amang boru kan, boi do sambil marende. Olo. Ate boha dos rohanta, nga hupangidohon nian sian hita. Tapator memeter inna beremuna dohot. Na mangido ma jo hami tu hamu angka rajanami, sesuai ni ningking permohonan ni natuatua ni sian hutanta na tadapot. Gabe. Ba waktu hurasa boi dope na manortor rajanami. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Songon i dos ma rohanta ate di pangidoan amang borunta. Nian molo borunami on, nga ibereng hami hape manortor. Alai molo helanami Situmorang ndang hea dope. Ndang ate amang boru. Tu jolo ma borunami dohot helanami. I do ala. Songon i ma amang pandenami. Gabe amang, gabe. Asa dilehon hami jo sipalas ni rohanami, dipolpol hami borunami dohot helanami. Anggiat tu angka na mangihut on, keluarga na bahagia nasida. Baen jo amang gondang na hombar tusi. Dapothon amang, dapothon. songon i ma amang boru, molo pe tung songon i na boi tarpatupa nami boru, songon pahompu nami di hamuna. Anggiat ma mangkorhon angka las ni roha di hamuna na mandalanhon keluarga mulai tingki on sahat tu angka na mangihut. Tarlumobi ma dibaen nami, ndang na mangkulit hami raja ni amang boru. Adong hata ni na matua na mandokkon ganjang ninna bulung ni hunik, mardangka do palia. Ndang na hami angka raja ni amang boru na mangkulit, alai sibaen ni tangan nami do na so pala sadia. Molo pe tung songon i na tarpatupa nami, asa siganda sigandua ma i tutu urat ni podom-podom. Na sada gabe dua ma i pangkon ni boru nami, na tongtong ma i tongtong gabe 66. Tong asa dohonon nami songon hata ni na matua. Asa bagot na marhalto inna na tubu di robean. Horas ma boru nami hela nami na manjalo, tu ipasna ma i marga Sinaga, singkap ni na mangalean. Simonang-monang ma, boha tulang, tamba ori. Sisada hata ma hita ate. Songon i ma raja ni amang boru, sisada hata ma hami. Mauliate ma tulang, nantulang. Sian hami pargellengonmuna marga Situmorang. Tung mansai las situtu roha nami tulang, mariaia do nang dohot tondi nami. Taruli tutu hami di boras pir nangkaningan tulang, taruli hami nang dohot di angka hata pasu. Laos dipatupa hamu dope tulang di angka silas ni roha nami. Marhite i ma tulang, holan tamiang do na boi hupasahat hami tu Amanta na martua Debata. Anggiat dilehon Amanta Debata di hamuna saluhutna ganjang ni umur, horas ni hajolmaon. Sai penggeng saur matua ma hamu tulang. Ba sai anggiat ma songon pandok ni badanmuna, pandok ni nang dohot partondionmuna di angka hata pasu, hata na denggan, ampuon nami i sahat martonga ni jabu. Asa dapot tulang, nantulang, songon pandok ni situatua di hita di na marhula na marboru. Asa borhat inna motor sian Sumbulla tu Medan, mangalaosi jabu ni Sipanggabean dohot Sinaibaho. Horas ma hamuna raja ni tutur nami, hulahula nami marga Sinaga. Suang songon i ma nang dohot hami pargellengonmuna marga Situmorang. Emma tutu. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan tulang, da tulang ma paampehon. Ina ma amang boru. Gabe tulang. Amang pande nami, amang na malo. Asa sahat angka na uli di ulaon nami sadari on. Adong hata na matua, tinahu inna mual tio, binantu panuhatan, mapaenggan ni boras. Baen damang ma sitio-tio, padomu tu hasahatan, asa didokkon hami tolu hali hata horas. Dapothon amang. Jadi songon i do ma di hamuna, namboru nami, amangboru nami. Tu boru ni suhut, ala. Di hamuna, Molo dung rongkap di tondi. Oke, oke, maju, maju, hula-hula. Maju, hula-hula, maju, hula-hula. Hula-hula, maju, hula-hula. Baru pertama musik. Tu Parapat. Parapat, Pak Gabriel. Jadi, Pak Sauri, Pak Sauri. Ingkon ingotonku do, anak ni na pogos do au.